Video yathu ya lero tionesana amene tingapangire kachithunzi ka Valentine. Ndiye mosataya nthawi tiyambe, koma sinapange follow tipange follow. Ndiye tikasegula TikTok wathu tipanga apa pa search. Ndiye apa tilembapo kuti Valentine dress effect, ndiye tipanga click. Ndiye ikaloda tigwisa ntchito effect yoyambirirayi, ndiye tipanga click apa. Kenako apa tipanga plus sign, tipanga select picture imene tikufunayo, ndiye mwachisanzo tasankha iyi. Kenako tipanga click apa pali kodi pa, ndiye tidikirira ilode. Apo ndi kuti ikatero imakhala kuti yatheka, yapanga, yatibwereserano chithunzi chathu cha Valentine. Ndiye zili ndife kupanga pa arrow apa kuti tipange save olo tipange next kuti mwina mwake tiposte ku TikTok account kwathu. Basi kupanga kwake ndi kumene koko. Ndiye tionananso ku video yosatira, koma sinapange follow, tipange follow.